Noored poisid, vaadake, tuleb Gunnarile konkurendiks. Gunnaril on sõrm tugev, kas ka jalg ilusti vastu peab. Talle distantsi peale meeldib kanda, vaatame. Elgutame nüüd Gunnarit, kas Gunnar jõuab 40 meetrit ja rohkem käia. Sõltub ka väga palju pulbikust. Ergutage. Meil on kohe 20 meetrit täis. 20 meetrit on täis. 150 kilo on kohvri kaal. Oma poiss, oma küla poiss. Ergutame. Mingi eelis peab ju Gunnari olema. Oma kodus võistleb kohe 40 meetrit täis. Niin on vaja ümber keerata. Hakkab raskeks minna. Ergutame. Nüüd läheb raskeks. Vaat nüüd läheb raskeks. Kas tuleb ka 60 meetrit? Ai, natukene ei 60.